Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat pagi. Selamat tengah hari pukul 12:01 petang. Tengah hari 15 bulan 9 2021. Hai guys. Macam hari ni semoga you all semua sihat-sihat dan tadi kita ada live bersama Cikgu Zizi dan Cikgu Aziz. So ni adalah analisa saya di Euro USD untuk hari ini di sesi daily content. So kalau kita macam biasa kita mapping dulu pair ni. So kita lihat dalam satu keadaan sekarang ni monthly sekarang ni berada di zone support, okey. Semua candle kalau kita nampak berkumpul di sini dan di area sini banyak confluence yang terbentuk guys. Ada grey line, MA pink, mid BB dan black line. So kalau kita dari satu sudut kita lihatkan CDS di monthly adalah CTU. So penurunan ini adalah satu penurunan untuk memberi entry kepada monthly di MA pink di touch untuk bulan kedua selepas penurunan, bulan ketiga, dan ini adalah bulan keempat dan dia belum lagi memberi TP. Okey, itu kita kena clear. Okey, itu satu tu kita kena clear dan kita tandakan zone MA purple ni sebagai zone entry. Sebagai zone TP setelah CTU dibentuk, entry di MA pink dan TP di MA purple. Okey, itu kita kena clear. Alright. Tetapi apa yang kita boleh buat sekarang adalah kita boleh buy di area sini disebabkan support time frame besar untuk monthly. Sekiranya you buy di area sini, let's say you terdedah kepada floating sehingga penurunan dia mid BB, black line, dan boleh jadi sampai ke low BB yang mewakili support di time frame monthly. So kalau kita lihatkan resistance yang mewakili yang berdekatan dengan price action adalah ini, resistance yang paling atas yang berdekatan dengan price action. So keadaan ni boleh terjadi sekiranya you buy di area sini sekarang. You akan floating sebanyak 108 pip, 168, dan boleh hingga ke bawah 910 pip. So you kena tahu risk tolerance you bila you buy sekarang di monthly, apa akan jadi sekiranya price turun ke bawah. Okey, kita boleh mengurangkan risiko kita guys. Untuk kita entry, kita boleh membuat decision di time frame yang lebih kecil. Kita boleh filter dekat sana nanti di weekly, daily, H4 dan H1. So di dalam monthly ni kalau kita perhatikan BB bawah ni tick condong ke atas, mid BB pun sama, dan atas ni dia nak menjadi flat, bermakna tiada lagi kenaikan yang boleh terjadi disebabkan BB atas ni flat, volatility sudah tak ada. Alright, so kita beralih ke weekly pula. So kalau kita lihatkan, dan ini kita dah tanda zone MA purple untuk monthly. So kita melihatkan penurunan dan weekly ni dia membentuk CTD CTD. Alright, dan ini CTD disebabkan penurunan yang memberi entry kepada monthly. Secara automatically-nya weekly menjadi CTD. So ini adalah zone monthly, kita tak tanda tadi kat sini. So ini adalah zone monthly. So kita pergi ke weekly, ini adalah zone dia. Alright, zone dia. Dan kenaikan ni dia tak memberi CTU, bermakna dia dapat rejection di area sini dan dia drop. Semalam saya ada membuat satu entry di MA pink weekly, tetapi sikit lagi tapi tak kena. So kita boleh cuba juga untuk letak PO lagi di area sini. Kita letak PO, kita try satu position 0.01 saja. Ini kita delete dulu.
kita letak position. Saya memang beranggapan kekuatan untuk dia naik lagi masih ada, dan saya letak lagi PO di area MA pink weekly, disebabkan ini saya base kepada kenaikan time frame besar punya support lah. So ini adalah zone support di weekly. So kita perhatikan ini adalah zone support di weekly. Okay, so ini adalah zone support di monthly. So cuma sikit saja. So you all boleh juga untuk entry sekarang buy, tetapi you tahu risiko yang terdedah. Kerana apa? Kalau kita perhatikan weekly masih buka lagi ke bawah, dan kemungkinan dia boleh drop menuju ke dia punya low BB, baru dia bounce balik ke atas. Okay, alright, itu di weekly. So kita beralih ke daily pula. Kalau kita tengok daily sekarang CDS yang menguasai masih lagi CTU, memberi kenaikan. BB dia dah nak tentu squeeze. So CTU entry dah diberi, TP pun dah bagi, bermakna dia dah habis daily set. Untuk daily ni FAN set dah selesai, bermakna kalau dia touch semula di MA purple ni, dia kira isi 359 untuk daily lah. Okay, you all boleh entry di sini, sell dan TP semula di MA pink. MA bertentangan cuma 23 pip. Sebab tu saya kebiasaannya di currency ni paling kecil memang daily lah saya entry, tetapi saya more fokus to weekly and monthly. Kalau macam ini zone monthly ada ke atas, zone weekly berada di bawah. So kita entry saja dekat weekly ni, tengok macam mana, adakah dia nak buat penurunan baru dia memberi kenaikan, ataupun dia nak drop terus. Kemungkinan dia akan drop di area sini, iaitu zone MA pink weekly yang kaki kedua tu. Dia zone dia berdekatan dengan support ini. Alright, so kita boleh tahu dalam keadaan macam ini kita boleh prepare lah. So kalau dia drop pun, let's say kita entry kat sini, dia drop pun baru 11 pip je. Okay, so kalau dia drop sampai ke sini baru 68 pip. So saya akan cut loss bila daily close melepasi support ini. Okay, saya buy di area sini, di area weekly, tetapi saya akan cut loss bila price turun dan open melepasi support ni. Saya akan cut loss. Dia macam tu. Tetapi saya tahu dalam keadaan ni, ini semua bawah ni berada di zone support time frame besar. Kemungkinan penurunan ni hanyalah sementara untuk memberi kenaikan. Okey, untuk akaun besar saya akan hold, untuk akaun kecil saya akan cut loss apabila daily break support yang bawah ini. Okey, so itu di daily. So di H4 pula, kalau kita perhatikan H4 membentuk CTU. So ni dia dah memberi entry dan dia belum lagi memberi TP. So kita boleh tunggu TP dia. Ni sikit lah, sikit dia dah kejap kalau you perhatikan, dia membuat CTU penurunan. The next candle dia naik dulu baru dia drop, bermakna dia ambil entry dan dia belum bagi TP. So TP dia ni you kena jaga-jaga, kemungkinan dia boleh pergi ke arah sini. Sama ada dia nak naik dulu untuk memberi entry baru dia ke bawah, ataupun dia ke bawah dulu baru dia ke atas. Tu di antara dia punya zone-zone yang kita kena aware. So apa-apa pun you all relax saja. Kalau pening, you all back to basics, tak ada masalah. So saya berdasarkan entry ni adalah entry zone monthly guys, disebabkan oleh CTO. Saya entry di weekly ni. Ni saya entry berdasarkan monthly, dan weekly memang CTD, tetapi saya base kepada monthly. So tetapi weekly dia dah memberi satu kenaikan awal, memang belum CTO tetapi kenaikan awal. So untuk di daily pula dia berada di zone support lagi,
dan dia punya CDS masih lagi CCU. Tetapi kalau dia memberi penurunan kepada daily, kalau dia setakat jarum saja yang pergi, kata let's say hari ni baru 39 pip, which is okay. So kalau kita perhatikan sebelum-sebelum ni pun satu batang daily pun 46 pip. Okay, yang ini pun 45 pip. So yang ini pun 40 pip. So tak mustahil kalau yang ini dia boleh drop untuk mengambil TP 50 pip, tak mustahil. Kerana kalau kita perhatikan yang ini 46, lebih kurang zone dan range kebiasaan untuk daily di Euro USD. Range dia memang macam itu, 50, 40, 50, 60. Kalau untuk yang panjang kemungkinan inilah 67 pip. So yang ini kalau kita tengok berapa pip, 77 pip. So range dia, saya budget kemungkinan dia boleh pergi ambil entry di sini sebanyak 50 pip, ataupun bawah ni baru 60 pip. So dia boleh turun dan naik terus ke atas. Okey. Pada siapa yang masih belum subscribe, lain pula sekejap pada siapa yang masih belum subscribe, dan boleh subscribe dan on notification button untuk mendapatkan video-video latest daripada Road to FTT. Dan untuk siapa yang masih belum lagi join membership, you also boleh klik button joins untuk you mendapatkan membership daripada Road to FTT dan mendapat ilmu dari setiap sesi sharing daripada trainer-trainer dan coach. Okay guys, itu saja analisa saya dan saya ucapkan ribuan terima kasih pada you all. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.